Í júli uppgötvaðist að talsvert varum aðkaða skreið í skreiðarhjöllum í nágrenni Reykjavíkur og lagði af henni illan fnyk. Hjá framleiðslu eftirliti sjávarafurða fengust þar upplýsingar að þetta væri ekki algengt og stafaði hirðuleysi framleiðenda og skreið þessi því hvorki mannamatun í söluvara. Framleiðendur töldu að svona maðkaskreið heyrði til algjöru undantekninga. Hins vegar voru þessar innfluttu kartöflur, söluvara og einu kartöflurnar á bóðstólum hjá grænmetisverslun landbúnaðarins um skeið. Miklar umræður urðu um innflutning á kartöflum og öðrum garðávöxtum og var einokun grænmetisverslunarinnar gagnrýnd og í framhaldi af því voru reglur um innflutning á kartöflum rýmkaðar.